As-sabru sairun ila kulli zafrin. Sabar menggiring kepada semua kesuksesan. Ndak ada kesuksesan tanpa kesabaran. Dunia akhirat. Cuman sabar geutanyoe taletakkan pada kebaikan. Meunyoe tasaba bak tapeutheun talakukan kebaikan nyang wajéb, sabar nyan wajéb. Nyoe sabar nyan untuk melakukan yang haram, nyan sabar nyan haram. Ureuëng watée ineuk ceumeucue, payah meujaga malam. Sabar. Ya kan? Hana sép deungon pih jeuet. Nyan saba bacut tarôp nyang hareuem. Cuman meunyoe bi saba, sukses cit. Sukses jadi perampok, sukses jadi, tapi itu sabar, itu sabar haram. Maka, bék peugah alasan laén lé. Sumber kesuksesan manusia dan kebahagiaan manusia hanya pada dua. Memiliki satu, memiliki sifat sabar. Yang kedua, memiliki sifat bersyukur. Nah, untuk donya lagée nyan, untuk akhirat lagée nyan. Kalau ingin hidup sukses dan bahagia, mesti punya hati yang bersabar dan hati yang bersyukur. Meunyoe tanpa memiliki hati yang bersabar dan tidak bersyukur, kita tidak akan menjadi manusia bahagia. Ureuëng udeb ék theun sakét dan geutuoh nikmati mangat. Tahan sakit, sanggup menahan sakit, dan pandai menikmati nikmat. Itulah kebahagiaan. Meunyoe geutanyoe han ék theun brat, nyan meudeurita udeb teuh. Ngeuluh sabe-sabe. Óh lheueh nyan han tatuoh nikmati nikmat, han bahagia. Jeuet na ureuëng peugah, "Sidroe na, mulai manyak sampai tuha ku susah ku sabe-sabe." Mulai manyak ku kon sampai tuha susah ku sabe-sabe. Watée eu lé gob hana mungken susah nyan, lé pakon susah. Peue na, na peue neupajoh, na. Peue payah neulôn hana pakaian, na deh. Tapi cukôp seb alasan geupeugah droe geuh susah. Watée tapareksa, saba tan, beusyukur hana.